Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boináin? Acá gorí mor onora fottí zon bála asó. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar dua borote. Aijjar tarík óilde 23 tarík Jun 2025. Aziya onorar muntu kessú Arkanor bútoror hóbor loidde, ar Bormar bútoror militarir hóbor loidde, ar dec bidecor mazé ehón solodde situationor babote hóbor loidde, ar Iran loiyóre zibá niki Israel loi lorai soler íbar hóbor loi, ar kessú dase Bangladecor mazé Ruáingga refugee ókkole World Refugee Day banaiyé dé, inor hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorí mor onora fottí zone hóbor uwá diyan dóriyoré fúniban, ar fúniyoré onora video uwá share mattí no fariban. Tóile añára hotá no baraiyóre hóboror detail ot zai. Zano niki Arkan State asé, Arkan State or mazé ehón Arkan Army zeno niki Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga koumoré dinor for din beca beci nijjaton zulum ókkol gorór hoódde, héndilla hóbor faa giyé. Héndilla Busidongor mazé kessú kessú gór ókkol asé, ARSA loi taaluk asé buli hoiyóre gór ókkol Mog bagiye séng goijjé hoódde, héndilla kessú hóbor uçí aiccé. Yar fore zeno niki Borma asé, Bormar mazé zeno niki Rengun Dam asé, Rengun Dam mazé ehón military, fulic, héndilla oni fulic beggúne militarir lorair training ókkol der hoódde, héndilla kessú hóbor uçí aiccé. Ar decóitta pablik ókkol beca beci dhoóñr todde sintar mazé asé buli hoiyóre, katte midiyat héndilla Niranjana News ot, héndilla RFA midiyar mazé lekaleki goijjé dé, héndilla hóbor ókkol faa giyé. Yar fore zeno niki Israel loiyóre ehón Iran loi lorai soler, héçe beca beci ehón hálot ókkol bigera ókkol solodde, héndilla hóraf situation ókkol solodde dahá zar. Israel dase Iranoré hámela goijjé, yar fore Irane dase Israeloré juab diyé. Baade dec bidec zeno niki bedini dec asé, híine miliyóre uggúa ceasefire óibolla de, ar uggúa meeting óibolla Amerikare dase ki goijjé, aroz goijjé, aroz dase goijjé. Amerikar Donald Trump zibá asé, híte hoiyé dé 2 háfta foijjonto time laibo. Héen gorónor fore gelle háila dase 22 tarík 6 mac 2025 mazé uggúa zeno niki nuclear de zaga asé, héndilla tinnán zagar mazé hámela goijjé Amerikaye. Kintu alhamdulillah honó luksani foóñsai no fare hétobor Iranoré. Yar fore zaiyóre ehón Iranor mazé zibá niki maiyafuaindor bútore minister asé, híbaye húciyari diyé giyaré Israeloré ar Amerikaré. Yar fore zibá niki Irakor zibá niki foreign minister asé, íbaye dase beca beci muzumot goijjé dé dahá giyé Israeloré de Amerikaré. Yar fore ehón zaiyóre kempor mazé zibá niki añárar Ruáingga koume World Refugee Day banaiyé, enán honó bura no, kintu cúndor óiye banaiyé, ar héndilla refugee r yadgiri gorón enán dase beci óti beci barik ham. Kintu añárar nojuwan zin niki mastor ókkol asé, ítara dase beca beci mehénnot ókkol goijjé, endilla zibá niki World Refugee Day banaibálla hók din foijjonto beci mehénnot goijjíl, héndilla zodi Arkan State ola zodi mehénnot goittó, bor beci din no laito, nizor Arkanoré cáson goríyoré nizor átor mazé aintí beci din no laito dé hénnan dase aññí buzí. Yar fore zaiyóre zeno niki World Refugee Day banaiyé, hénanor mazé dec bidecor NGO, INGO, iní sar ókkol aiyóre beca beci saiyé, yar fore beca beci zaga ókkolor mazé visit goijjé, héndilla dase Bangladecor mazé zin refugee ókkol asé, héçe iní sar aiyóre zin niki aátor babote haz goré, héçe Ruáingga ókkolore beca beci dola ókkol óiye, ar aát zibá goré ake ful tule, héndilla dhoilla dhoilla design ókkol, héndilla ful ógera ókkol tule, ítara loiyóre dola óiye. Yar fore aró ítara fúañti fúañti óiye dé, Ruáingga koumot zodi opportunity táito, Ruáingga koumot zodi decor bútore táito, héndilla dase zin aát goré, héndilla zin niki design ókkol goré, héndilla artist or elóm zibá asé, íba dase hítara mahér hísabe, hítara especially ham ókkol gorí faitto, azer sáte aijja taráttu decor bútottu neelonor zoriya, oinno decor mazé sáñra loonor zoriya, ítara zeddúr niki ham gorá foitto, zeddúr niki tarár career ore bana foitto, héddur banai no farer buli hoi, tará afsus goijjé, héndilla dase tará aró beca beci hotá ókkol hoiyé dé dahá giyé. Híyar fore aró hoiyé dé héndilla aró muúmikká Ruáingga koumor fuain dé asé, the new generation zin asé, ítara muúmikká zai faribólla buli hoiyóre tará zennán sar, tará zennán elóm ókkol sar, héndilla aátor babote, héndilla oinno kessúr babote añára zeddúr fari héddúr taráre modot gorí zaiyum, héen hoiyóre tará hoiyé dé héttu zana giyé. Acá gorír onora fottí zone aijjar hóbor bó detailor sáte buzit faijjón, ar dase onora fúnit faijjón. Onora fottí zone hóbor bó share matti no fóraiban, oinno zonor hañsé yó foóñsibólla onora cúzuk gorí diban, zará niki update news olla buli boi táke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.